Iwan Williams, dwy darlithydd y cyfryngau cysylltiadau cyhoeddus ym Mhrifysgol Abertawe. Mae diwrnod canlyniadau lefel A yn gallu fod yn ddiwrnod eitha heriol. Mae'n mynd i fynd neu lle un o ddwy ffordd, neu lle gorfoleddu bod chi wedi derbyn y canlyniadau chi wedi gobeithio cael, neu efallai bach o siom bod chi ddim yn cystal o beth o chi wedi gobeithio. Y cyngor byddwn ni'n rhoi i unrhyw riant neu unrhyw darparfyfyriwr yw os ydych chi ddim wedi gwneud cystal, ffoniwch y lluniau llbyrio. Mi fydd yna dîm enfawr o bobl yn aros i ateb y ffôn ac i roi cyngor i chi o beth yw'r llwybr gorau i chi i ddilyn. Mi allan nhw roi cyngor o ran pa gyrsiau sydd ar gael, pa fath o gyrsiau falle byddai'n addas ar gyfer eich canlyniadau chi a hefyd eich diddordebau chi ar gyfer y dyfodol. Mae Prifysgol Abertawe fel prifysgol yn rhoi pwysles mawr ar gyflogadwyedd a mae hyn yn mynd i sicrhau pa bynnag wrth byddwch chi'n yn ei ddilyn, mi fyddwch chi'n cael cyfle i fireinio sgiliau cyflogadwyedd, ond hefyd yn dilyn cwrs bydd yn sicrhau bod gyda chi ar ddiwedd y broses rhyw fath o yrfa academaidd bydd yn galluogi chi i gamu mewn i fyd gwaith yn rhwydd. Felly, ffoniwch y lluniau llbyrio a siaradwch. Dwedwch wrth pwy bynnag fydd yn ateb y ffôn beth yw'ch dyheadau chi o ran gyrfa academaidd, ond hefyd falle o ran gyrfa ar ôl i chi raddio. Y pwrpas o gael y system gyrio yw i sicrhau bod chi yn y sefyllfa gorau posib i wneud y penderfyniad cywir ar gyfer eich dyfodol. Felly, erbyn hyn, mi fyddwch chi wedi derbyn eich canlyniadau lefel A gobeithio, falle byddwch chi ar ôl mynd drwy'r broses clirio wedi derbyn lle fan hyn yn y brifysgol. Beth sy'n digwydd wedyn? Wel, yn fras iawn, mi fydd yna broses yn dechrau, proses lle byddwch chi yn derbyn e-bost, yn cadarnhau bod chi wedi derbyn lle yma, ac yna mi fyddwch chi'n derbyn mwy o wybodaeth am beth yw'r camau nesaf. Beth fyddwch chi'n neud o ran ffïoedd, beth fyddwch chi'n neud o ran llety. Mae'r wybodaeth yna i gyd yn barod i'ch cyrraedd chi, felly bydd dim rhaid i chi wneud tipyn o ddim byd, dim ond cadarnhau bod chi wedi derbyn y cynnig i fod yma. Felly, pob lwc i chi yn eich lefel A hefyd gobeithio welwn i chi fan hyn ar y campws ym Mhrifysgol Abertawe.